Hello guys, nabonchauvin nilhah pha, nilhah pha. Khat, ka YouTube channel na, Sangkuki kiti chu aboi khat umtan na asei in, ka login thei tapon na, password type vangin eithei mong mong hih in na. Chujeh a chun upai umlou mong mong phat na tu sung cheng chu kan boipi hin, kasem phat jou lou phat na na. Tua hi account thah khat kan kihon in, manmo tah kihi jong le na. Lungset tah in ka channel thah pa chu neina view peh uvin lang, neina subscribe peh kit uvin tin nakom uva kahung tauve o. Alui pa nei ngailut vang uvin na, tua thah pa ngailut nei tah in nei support uvin tin subscriber ho, mipi ho chunga kahung taona ahi. Jong la o. Nilhah pha o, nilhah pha, gam kachen in kahung lhung kit tan. Tulai kajuh tana, toh ding hah toh, chujeh a chu sum le pai hah tana. In mo mum sanga tia, me ding, themkhat beh jong le, kipuh lut le, phatchom e tia, tuni chu gam a kache, loi khat tana, kache hon le, me ding chu, phatchompi kan mu hon in na anche, ipi pi a na. Sum liu lou a na, neh thei hi pou le chun, hol a neh ding na, tulai sum hah toh. Tuhin, seitam louvin, me chu, kan hol ho chu. Ka veu te ole. Isi hi hitai. Tuni me, ka hol chu. Chule changkong che, sapthei duh, ankam, anphui, aigedon, anjang, aipah, chi ipi ham amin kahe. Ipi ta amin chu. Alu toh kangai hu nung le tui a tui hi. This tuilung and aithang lou. Sisi na. Aigedon toh ipi pel le tui am. Comment a hin sei uvin na. Nen seipeh teitei vo. Chong hi ipi toh pel le tui am. Ankam vang hile tamai kihon jong le tui in, anphui jong tamai hon le tui in. Changkong che jong na. Aithang lou ho le malcha me ngari hong thet na na. Chule tuilung kikan ding. Aipah. Me ti ha, malcha me ti ha. Jong la ong. Chi tui tah kan neh diu tai, kan kihon diu. Me ding hah val val in na. Gu juh juh toh. Na kitoh thei lou toh. Hol thei thei. Choh louva neh thei thei, hol thei thei, hol a neh di mai nge, sum hah e, sum hah e.